Nagaon District, Koliabor angkang kedo Bamuni Timung arong don 150 a-Karbi atum tame ningkan isi aphan Arkoi niphai 5 arni pachetongdunsi Pinda Rongker mesen pen chorkli chophejodunlo. Bangso chorkli chophejopon along nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Jirsong Ingti aphan tame manpeng pen chephaponsi News Fast Karbi Anglong pen tame adim aklong an humridunsi chetongdunlo. Bangso arong along Nagaon District le dodunkok pusitame Karbi ajutang jubat porom puthi alam aki pindeng sumpot nonpu anta asapso puta chepavirvepinsi dovong. Lake Karbi Anglong kedo Karbi atum tame kachoro akenangsot. Lapen pining ingdeng 50 mate Golden Jubilee Karbi Youth Festival along tame kechengsi kachepatedunji aphan chesikpon puta birta ripdunlong. Adunthu. Rongker kardom pajirlo dei, kardom. Pini nanglitum dak Nagaon District Koliabor angkang along dodunkok puitis. Tangte nelitum News Fast apherangke pen ko-an alir alon do ave ma pu video nangkevanpi langpon lonang. Kardom, nelimen Jirsong Ingti. Neli non kedo lake Nagaon District dak Koliabor a-constituency arlo dak Karbi arong, Bamuni Timung arong alongsi non nelitum vang-iklo, nelitum labangso adim kevang ke nelitum Karbi Anglong le alanglitum kedopon kali puitis tame alanglitum Nagaon District Koliabor angkang arlo alongsi alanglitum dopon puitis tame ilitum Karbi ajutang jubat abangke karkli kangthir do-an sitame aningkanvang ason akasi pining aningkan sitame ningkan ke Rongker karkli kangthir ketalonpon alongsi pini nelitum vang-iklo, lasi ladak ko-an alir alon kepipon ma lapen aningkanvang sitame labangso karkli kangthirpon alanglitum doma avema labang nelitum sar muchot lapen arta ong muchot atum aphan abang nelitum karjuponji aphan nelitum aphan paklangponpo, lasi nelitum nanglang. Alanglitum talonponlo, lasi alang. Half second ingrai nangkokpo. Achair terang, achair terang, isi. Isi alangtum. Komat arong nangkedip lo? Bamuni Timung arong. Bamuni Timung arong. Nangkemen ke koson lo? Sunil Hanse. Sunil Hanse. Nanglitum la aningkanvang sitame lapuson akasi nangtum arji angthir pon ma? Oh, la kalang lagi. La nangtum karkli kangthirpon along kesung katora lapen kesung tak lapuson do ma? Non ako abangke kesung katora theklonglele. Theklonglele. Bonta isi sorkar aphan choningri he. Ba, ahom adang ason athai Rongker abang All Assam le bondho nangpi asonte lasi sorkar aphan ta choningridunlo. Kalang dei. Tangte nanglitum sitame Karbi pina apot, mane Karbi Anglong le dode sitame Karbi pina apot nangtum council atum aphan nangtum kopi ahin pensi nangtum kachoningridun kangtung lo? La kachoningri ke lasonlo, lasi nelitum ta Karbi do-an ke ning tarik 5 arni arkli pachetong nang pusi nelitum ta bor-ipon le. Bor-ipon lo dei. Lasi choningri alam ke lasonlo. Pirthe nahok le Karbi do ta isivet do pu isi angthek council aphan ta choningriponlo, hela pule nangpu asonte pu alam. Kalang lo dei. Tangte labangso nanglitum karkli kangthirpon abangke ni ko-an apharman iklo? La nelitum ke ningkan isi apharman iklo. Ningkan isi mane ni ko-an si kebipon? Oh, pini arnisi, arnisi. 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 Pini arnisi lo dei? Oh, pini arnisi. Pini arnisi. Ante non bai nangtum karkli kangthir tanglaplo ma mate nonsi? Oh, non karkli kecheng bom, arkli bomlang. Arkli bomlang dei. Arkli bom. Ase abangke koson iklo nangtum kachethekpon? Oh, la, abangke non ako abang mesen, adon tin ta he. Kalang dei. Nanglitum labangso arong abang don ko-an abang do iklo? Nelitum don 150. Don 150. 50. La-an abangke Karbi Anglong kali, la Koliabor arlo si dodun iklo ma? Koliabor arlo, lapen edon donni lapu do he. Pu Inglong sai chukchiki atum do, la Karbi Anglong under do. Kalang dei. Oh, to. choro parlo, alangli sitame ilitum aphan klardak pen nangpachini thekpo, lasi ilitum anut kaprek kaprek aphan sitame ilitum arju panang, ladak riso ejang atum aphan sitame ilitum arju panang, lapen kurusar atum aphan sitame ilitum arju panang, ilitum pini karkli kangthir pon ladak akan abang mesen ma, meme ma, labang ilitum klardak nangkechini ponji aphan ilitum aphan arju panang lapen cameraman pana. Oh, accha, ante pining la nanglitum keklem pon aningkan abang pen pining asabo cheprek pon thek pon long ma pu? Oh, pining. Mane kacheprek pon ason thek pon long ma? Oh, tangte aningkan abang pen pining kacheprek pon kopi-iklo? Jangkan abang kita chulengkan si kum. Kok ni kum la kum tiada si bohal. Kelanglo dei. Oh, pini abang ke ladak. Oh, kelanglo dei. To choro parlo alangliphan sitame ilitum aphan klardak pen nangpachini pon thek pon ladak. Kurusar mate labangso along ladak riso ejang mate la Singnung Tingsarpo aphan sita atum aphan sitame ilitum ethe thini itum arju pon chini hai. Damji aphansi chiningrilo. Adunthu. Rong kero kardom pajirlo dei, kardom. Pini nanglitum dak Nagaon District Koliabor angkang along dodunkok puvoiphit sitame nanglitum ilitum Karbi aron atang mate kangkli. Pini arni nelitum ladak don pharo don suri do nelitum chirung chirung na kam klemlo. Ta non vomut vokan kahingno pekave nelitum ke vomut vokan ekdom sob me-ek. Pen ako jon jon rap kadokave ta rongsi sarpi sarpo riso ejang kedi kita chetong. Chetong ya. Kalang dei. Tangte aningkan abang ta lapuson atum arkli angponbomlo ma mate pining si kecheng? Kali, nelitum ke aningkan abang ta arkli bom. Ha, ko-an ne aningkan pen ta he? Oh. Ko-an ne aningkan pen ta dei? Lake ha pirthe thipdam pen. Oh. Dei. Oh. Tar mane isi alam abang lo non January 5 tarik pu pamji pu alam akarone itum Karbi Anglong kadokave men chijuk terap. Tar mane la 5 January pu nangpo alam si chingvai le he. Lasi 5 January pu un. Tangte ladak labangso Rongker Thanthili karkli pon ajahak atum abang ke February 5 tarik. Ajahak atum abang ke January 5 tarik. Lapuson aputhak nangli ahin pen kopilo kaningjedun kangtung? Tar mane neli abang ke mathalo itum Karbi do-an ke Karbi Anglong punoi pu dhorok isi lut parai. Ya, tar mane itum, tar mane di nanglitum ka, itum Karbi Anglong det pu alam vangve le. Itum non Karbi Anglong ba lut parai kadokave or pirthe Karbi do-an ta January 5 tarik jongsi ilitum chijukpet. Dei, lason arni jongsi arkli petlo li ponte, mo arnisi ilitum ta sakori bakori atum ta lason arni ke suti long. Suti longji. Kali ma? Kalang, kalang. Laso alam lo, lasi sob ning isi ili Karbi ta dora, lason artha itum Rongker arni pulote kadokave atum sita, da sakori bakori atum ta ahem chevang nangpo, ladak pensi ili dora pet nangpo pu alam le. Arong tin ta. January 5 tarik abang si karkli kangthir bivek nangji pulo ma? Bivek nangji pu. Bivek nangji. Nanglitum ahin pen kachiningridun ke. Dei? Lapu le dei. Oh, kalang lo dei. Aphrangsi ilitum, nanglitum Karbi First News aphan, ilitum ahin pen, nanglitum aphan choro-iklo. Nanglitum chepaduk pen dak an nangdunji apot. Lasi pini nelitum, ilitum Rongker lo tangte, ilitum ningkan isi pen ephong cheklemji vek nangvek. Lasi la Rongker abang ilitum Rongker cheklemlo tangte ilitum arong alon pen ilitum Rongker charkli ra ning cheparong pen ilitum Rongker charklilo tangte ning chingcham-ikpikji. Lasi nelitum ba, nelitum sitame bor-iponlo je ilitum Rongker Ahom adang chot ta kali, India adang sitame pachethangpon nang pusi nelitum thek an ke bor-ipon-iklo, nelitum Bamuni Timung arong pen ta. Lasi nelitum ason ason asai ta deng-ikponlo, nelitum pachethang-ik nangpo akarone nelitum gate mate donri ta nelitum chemar-ik lapen nelitum kepathu mate kepathu asai ta deng-ikpon nelitum, ason ason kepathu ta asai ta deng-ikpon nelitum. Adunthu nelitum rong isi, nelitum man pen kedo abangphu bangpi pusitame nelitum karcho lahai ta nelitum pado-ikpon. Lasi nelitum thek-an ke bor-ikpon-iklo, je nelitum la Rongker, itum a-Rongker pirthe adang, India adang, Assam adang pachethang nang pu karne nelitum penang an bor-ikpon-iklo. Lasi puthot nanglitum ta choro-iklo je nanglitum laso Rongker along Karbi News Fast pen nangtum dak nangdun pen news mate birta nangke-en apot lasi nangtum aphan sitame puthot choro-iklo. Nelitum aphan sitame aman ape nangpi pen la-an ke lo pen kevang dak ana chepaduk apot Timung arong lapen nelitum Rongker, Jongjong Karkli Rongker. Kalang lo di. Oh, nanglitum ante labangso nongve lutun amei do ma? Alanglitum aphanta suri nongve bang program padoji ma mate pado-ik ke la? Program ave di. Oh, lake ni ko-an apharman lo? Arnisi apharman. Nangtum abang ke dak riso ejang ya lo bo? Riso ejang lo di. Oh, tangte ladak nangtum pini kopipi asai angdeng lo keklempon ke? Suri suri kado. Pajir-iklo. Pathu parong. Thangthang, kepathupon. Nelitum pangcheng pamilo. Lapen non Rongker puja. Pon-ik bomlo. Lapen karcho angdeng abang do-iklang. Labang angko non archo pon-ik thupo. Lapen adunthu non angko non alomso aphi pen angko khel asai angko dengpon-ik thupo. Lasonsi nelitum aningkan lang ta lapusi asai deng-ikpon bom. Mo kevangji aningkan sitame nangtum sonsi klempon-ikpo pu ya lo. Oh, aningkan bang ta nelitum sonsi klem-ikpon. Lapen mo ningkan se ansose, pining ansose si klempon-ikpo pusi. Lapen alanglitum sitame pu. Nangpon-iklo. Chisikpon lo di. Chisikpon-iklo. Tangte hala pamo inut bang nelitum kaningjepon pining la ingdeng phokep la Golden Jubilee ahut abang la Karbi Youth Festival along nanglitum ahin pen kachepate-dunji aphan kachisikpon pu la ko-an ahok lo? Kelanglo, nelitum chisikpon-iklo non Karbi Youth Festival aphan. Lapen kelun chepate, lapen ason son kekan kelun chepate-dun-ikji pusi chisikpon-iklo. Kelanglo di. Oh, nanglitum amen ke kosonsi irpon-ikpo ladak ke? Nelitum. Ladak ke Koliabor havar di. Koliabor havar di. La. Nonggong Koliabor havar iklo dak. Kalang di. La Koliabor pen si nangtum chepatepon-ikpo pu ya lo. Kalang iklo. Kalang lo di. Nta choro par. News Fast Karbi Anglong aphekar Jirsong Ingti apherangke. Socheng Dhenta pen Jirsong Ingti, News Fast Karbi Anglong.